Kulana but i manawa ka peka maʻua a mea a luahine ke manawa but aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio, māua noho i ka kahakai, a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō koʻu ʻohana hana i Niʻihau, a laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule. A ʻōlelo lohe kula i kēia poʻe e ʻōlelo mai ana, Ke hānau kēia keiki, kapa ʻia o kēia inoa, ke inoa kēia. ʻO ia ka inoa o ko. Līpēpē. ʻOi ʻoe ka līpēpē, holoi ʻoe a maikaʻi, hōʻī ʻoe ka paʻakai ʻeliu, ʻai ʻoe me ka poi o me ka ʻōpelu Kaʻu mea mamake e hui kou līʻau limu me ka iʻa. He ʻono kēlā ʻai ma ka poi, he piha ka ʻōpū. ʻO kekahi wahi ma Heʻeia Kea, ʻohi mākou i ka nipu puʻu. ʻO ia ke ʻano ʻai mākou me ka kāmano, ka manawa paʻakai. Noho lākou i Manaʻe. Noho mākou i Hanakekua. ʻO mākou 14 keiki, ʻeiwa kāne a ʻelima wahine, keiki wahine, a 14. A ka ʻoloano, ʻelua mākou. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. Aloha mai kākou a pau e ka hoa nānā mai nei i kēia polokalamu nei ʻo Mānaleo. A ʻo kēia ka lā 15 o Pepeluali makahiki 2003. Mahalo nui loa iā ʻoukou i ka nānā ʻana mai. A minamina ua maʻi ke ahiahi ʻo Ipo Wong, no laila, ke hoʻouna aku mākou nei iā ʻoe e Ipo i ko mākou aloha, a mahalo nui loa iā ʻoe i kou kōkua ʻana mai, kākoʻo ʻana mai iā mākou, ʻo ʻoe me kāu kāne ʻo Keola. A ʻo Kupuna Kawahi Paula nō hoʻi, ʻaʻole ʻo ia hele mai kēia ahiahi, akā like me ka maʻamau, ua mai ʻOkakopa mai, ua hoʻomaka kahi hoa ko kākou pelekikena o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ʻo Melelani Pang. No laila, aloha e Mele! E aloha, welina kākou a pau e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi mai kahi pae a kahi pae o ko Hawaiʻi pae ʻāina, mai Hawaiʻi a hiki i Niʻihau. A ua maikaʻi, ua hoʻopōmaikaʻi iā kākou i kēia ahiahi i ka hele ʻana mai o ʻAnakala, a e kaʻana like kona mau manaʻo e pili ana i nā mele Hawaiʻi, pēlā nō me ka ʻōlelo Hawaiʻi, he waiwai nō ia, he momi nō ia, he mānaleo maikaʻi nō ia. A me ka mahalo iā ʻoukou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, a mahalo i ka nānā ʻana mai, a ma o ka nānā ʻana hiki ke aʻo i kekahi mau mea maikaʻi. A mahalo nui iā ʻoe Hailama i ka i ka hana nui, ka hana nui o kākou a pau no ka hoʻomau ʻana i ia mea, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo ʻōiwi, ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻOiai ua, ʻoiai ua ʻike ʻoukou i ko kākou hoa kipa o kēia ahiahi, ʻo ʻAnakala Kawai Crockett, a ma mua o ka hoʻolauna pono ʻana iā ia, makemake wau e mahalo aku i ko kākou poʻe kōkua kākoʻo, ʻo ia hoʻi ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, nāna nō hoʻi i, i kākoʻo i kēia polokalamu mai kinohi mai. Kēia ka makahiki ʻehiku no kēia polokalamu ʻo Mānaleo. A ʻo Manuhealiʻi, ʻo ia hoʻi kekahi kōkua a kākoʻo hou no kēia polokalamu, a eia nō māua ʻo Mele me ka lole ʻo Manuhealiʻi, a mahalo nō hoʻi iā ʻoukou e ka poʻe hana nei ma Manuhealiʻi i ka lole i makana ʻia mai kēia kēia mau polokalamu nei. No laila, e ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi a me Manuhealiʻi mahalo nui loa i ke kākoʻo ʻana mai. A mahalo i nā poʻe hana ma ʻōlelo i kēia ahiahi a me ka poʻe hana mau, kōkua mau iā mākou ma kēia polokalamu. No laila, like me ka maʻamau, ʻo kēia ka ʻo kēia ka lā 15 o Pepeluali, A nui ko mākou, kā mākou mea e hōʻike aku ai iā ʻoukou i kēia ahiahi. Akā, ma ke, ke, ka mea nui o kēia ahiahi, a, pono kākou hoʻolohe me, a hoʻonanea i ko kākou mānaleo no Molokaʻi i kipa mua mai iā mākou ma mua, a eia naʻe ua hele hou mai ʻo ia, a he sēdē hou kāna, ʻo ia hoʻi ʻo Still Strumming. A pēlā nō, pēlā nō. A kahi manawa ua maʻi ʻo ia, akā mau nō kēlā koekoe, still strumming nō hoʻi. A ke hāʻawi aku nei kākou a pau i ke aloha iā ʻAnakala Kawai Crockett. Aloha. ʻAe, aloha mai, nui ka mahalo nui iā ʻoukou i koho mai iaʻu i hele mai, mahalo nui iā ʻo Mānaleo, a ua hiki aku nō i ke hele mai nō i kēia ahiahi. Na, na ʻoukou, nā kūpuna mā, ʻo kaʻu aloha nō iā ʻoukou. A ka mele o Hawaiʻi, no ka mele, ua piha ke aloha. Ua hala aku nei nō hoʻi ʻo kūpuna mā, waiho nō i kēia mau mea, ʻōlelo mai iaʻu, mai ʻoe poina ʻoe ka hua ʻōlelo. ʻO ia nō i ke noi aku no Uncle John Alameda, ka mea aloha, ʻo Aunty Alice no Makilua, Henry Pā, na lākou, you know, ʻo Aunty Vicky, Aunty Pauline, inā e hiki aku nō i ke, ke mele ka hīmeni, a ua, ua hauʻoli aku nō i kaʻu puʻuwai, hauʻoli aku nō i kaʻu naʻau, no iā ʻoukou ʻo Mānaleo. Nui, nui ka mahalo iā ʻoukou. Mahalo nui. A ʻo kēia paha ka ke kolu o ka manawa āu i kipa mai ai ma ʻaneʻi. Kekahi, ua hele mai ʻoe walaʻau no kou ola, mai ka wā keiki a hiki i kēia manawa. A kēlā makahiki aku nei, Ianuali, hele mai ʻoe me nā kūpuna a pau. A no laila, kēia ahiahi, a, a pono kākou catch up hoʻi. No nā mea ʻē aʻe. A ua lawe mai nei ʻoe nā ʻanakala ʻelua, ʻanakala Sam, ʻanakala Keoki. A hiki iā ʻoe ke hoʻolauna iā lāua? Okay. ʻO kēia ma luna ka basua ʻo Uncle Charlie, wahine hoʻokae. A ʻo ma ke kīkā, ʻo Kamuela Septimo. Aloha. Aloha. A no hea mai lāua? No Honolulu nei. But, Hānau ʻia ma Honolulu? ʻAʻole. No ka hānau ʻana no Maui. Ah, Maui. Maui. Yeah. Ka wahi ʻo Nāpili. Nāpili. Oh. Nāpili. A, ʻohana paha no kāua, eh? ʻAe, ʻae. No ka mea, ʻohana hea? Uh, wahine hoʻokae, Kalama, uh, Kaʻehui, oh. Matie, so, oh, ʻohana. Yeah. Oh, yeah, yeah. Akā, hoʻomanaʻo wau iā ʻoe, no ka mea, ua hele mai ʻo ia me ʻoe, ko, Kahoʻolewa koʻu pāpā, yeah? ʻAe, ʻae. Yeah, kala mai, yeah, Uncle Charlie. A ʻo mea, um, no Kahana Maui koʻu ʻohana, yeah, kēlā ʻaoʻao. No laila, oh. A ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe i kou wā liʻiliʻi? ʻAʻole. Akā, maikaʻi ʻoe kēia manawa. Yeah, maikaʻi. Akā, hīmeni ʻoe mai kou wā liʻiliʻi, yeah? ʻAe. A pehea ʻoe, Uncle? ʻŌlelo Hawaiʻi ʻoe mai ka wā liʻiliʻi? ʻAe, ʻaʻole. ʻAʻole. Ua makemake iā ia, ʻaʻole nō i kēia manawa. No Maui ʻo ia kekahi? ʻAe. ʻAe. Nāpili. No Nāpili. Nāpili kekahi. ʻOhana ʻolua? ʻOhana? Kēlā wahine a ʻohana. Ah. Male. Kēlā wahine. Oh, yeah, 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 yeah. Oh. Hoihoi. Maikaʻi kēlā. Oh, Yeah, kona kēlā. wahine ua, no kona inoa ʻo ʻo Aunty Elaine yeah. Keahi. Keahi. Oh, ʻae, kamaʻāina wau. Keahi. ʻO koʻu ʻohana kēlā. Kēlā koʻu ʻohana. Maopopo iaʻu. ʻO Moon Keahi mā, eh? Yeah. Moon Keahi. Ah. And uh, no ka wahine ʻo, ʻo ʻAnakala, uh, wahine hoʻokae, ʻo, ʻo ʻAnakē Hana. Aloha mai iā ʻoukou. Aloha. Me kaʻu, me kaʻu ipo aloha. Me kaʻu aloha o kaʻu wahine, ʻae. ʻAe, a ma hope e lohe ana kākou kahi mele āu i haku ai no kāu ipo, a? ʻAe, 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 ʻae. No laila, aloha iā ʻoukou, mahalo i ka hele ʻana mai me kākou kēia ahiahi. A, kēlā mele mua āu i hīmeni ai, Hoʻomanaʻo au kuʻu wā keiki lohe ai ma o ia mama, mama Tina Kaʻapana, yeah? ʻAe. Like me kāu i kākau ai i loko o laila, ʻAe, pili ana ʻae, kēlā. ʻae. A maikaʻi ka lohe ʻana nā mea ʻelua. ʻAe. You know, ka mea i paʻa iā ʻoe a me kēlā. ʻAe. Akā, noʻonoʻo aku au kēlā, kēlā ʻōlelo ʻano kolohe ʻo pulu ka nuku, e pulu ai kou nuku. A hoʻomanaʻo wau iā ʻAnakala Saul Bright. ʻO ia kona ʻōlelo punahele. Nā manaʻo inā hauʻoli loa. Oh, hauʻoli ka poʻe a pulu ka nuku. Pololei. Pololei. ʻO ia paha ka ʻōlelo kahiko, eh, no ka hauʻoli loa. Ah, no laila, uh, pehea lā, pehea lā ʻoe noʻonoʻo ai? Hana hou kahi sēdē. No ke aha ʻoe hana nei? Uh, kēia sēdē he, he ʻumi nō hoʻi. Um, He ʻumi nō i kēia sēdē, ua makemake nō wau nō hoʻi e hoʻomaha. A ʻōlelo nō hoʻi ka ʻo Don McDermott, ʻaʻole nō wau no, ʻaʻole ʻAʻole hiki. ʻAʻole hiki. ʻAʻole hiki aku wau nō hoʻi ke hoʻomaha kēia manawa. So, kēia nō hoʻi ka maʻamau paha nō hoʻi. Maikaʻi. And, uh, no ka mea, ua ua hoʻomaha nō hoʻi ka hana o kēia hana wale nō. You know, so, so ʻo ka mele, uh, mele ʻo ʻAoa, ka ʻāina o Hawaiʻi, nā mele piha ke aloha nō o nā kūpuna mā. Mm -hmm. And ʻōlelo mai nō i ka poʻe, he aha nō hoʻi koʻu ʻoe i hoʻomanaʻo ʻia no kēia mau mele, and ʻo kaʻu walaʻau nō na lākou. Inā e loaʻa aku ʻoe ka aloha. Pili ka aloha o kūpuna mā, maopopo aku ʻoe nō. Inā hiki aku ʻoe, makemake wau nō i mele aku, ʻaʻole hoʻopoina aku nō i ka mele kahiko. ʻAe. Maikaʻi, kūpono kēlā uh, kēia poʻo manaʻo ʻo Still Strumming. Hiki iaʻu ke hōʻike aku i ka poʻe uh, kēia sēdē. Akā, uh, Lucky wau no ka mea, loaʻa iaʻu ka collector's edition, wahi a Kamala. No ka mea, poni, poni ka waihoʻoluʻu o kēia uh, mea iwi o waho. No laila, eia ʻo ʻAnakala Kawai Crockett. Kēia poʻo manaʻo, still strumming, uh, ka manaʻo kūpono kēlā, no ka mea, kaulana ʻo ʻAnakala Kawai Crockett i nā mele kahike, kahiko, a me ke ʻano o nā mele, wahi āna, mele maoli. A mele, kēlā ʻano mele i aʻo ʻia mai nā kūpuna mai ʻAnakala Johnny Alameda. A ua puka mai kahi sēdē hou. ʻAe, Uncle, ʻae, ʻae, Uncle ʻae. Johnny Alameda. ʻAe. A ka kūpanaha ko ʻAnakala Kawai Cockett a koekoe ʻana i ka ʻukulele. Koe wale ʻo ia, koe, nā ʻano koe like ʻole. Pehea ʻoe aʻo ai kēlā ʻano koekoe? ʻO kaʻu wā liʻiliʻi, ua makemake wau nō e hīmeni. Hoʻolohe aku nō iā kupuna mā e hīmeni aku. A ʻo mākou, i ka hoʻolauleʻa o kupuna mā, ʻaʻole i hiki aku au nō hoʻi e hoʻi hui pū. Noho aku ʻoe i loko ka ka hale. Kīʻei aku au nō hoʻi ma, you know, ma wahi o ka pu, ka puka aniani. Hoʻokuhi nō i ka puka aniani me ka me ka guava stick a ʻike aku nō hoʻi nā lākou nō hoʻi. Hoʻolauleʻa nō ʻia lākou. Oh, ua nani ke ʻike aku. A aia pau nō hoʻi kēnā, hoʻopāʻani nō hoʻi ka pila o Aunty Lina Machado mā nō hoʻi. ʻO ia nō hoʻi ke... ʻO ke ʻōwili. Ka ʻōwili, you know, o ka pāleo. A ke hoʻolohe aku, kū aku nō i luna, hula kuʻi nō ʻia lākou. Ke nānā aku ʻoe nō hoʻi e ʻO ua maikaʻi, maikaʻi kēlā, a ʻōlelo aku nō ia kupuna, inā he makemake ʻoe nō i kēia, moni aku ʻoe kēia mau mea ua ʻike nō iā ʻoe, a hiki nō i ka pono ʻana, you know, no koʻu wā pono. Kau, kāu ʻukulele mua? Manaʻo au he kini, ʻea? ʻAʻole, he kini. He kini sardine. He kini sardine. Yeah. He kini sardine. Yeah. And a ma mua e hele kiʻi nō i ka wahia, a no i ka wahie wale nō, pāʻani a oh, yeah. hīmeni, kani ka leo nō hoʻi. But no kaʻu ukulele, ʻae, ka kini sardine. Mm. The one they call the the ketchup sardine. Because oh, it has, ketchup sardine. Yeah, yeah, yeah. They have the grooves in the back. Pāʻani aku, hele a ua kūkae hao nō hoʻi. Pāʻani aku. Pāʻani, ah, pilikia. So, hele aku nō hoʻi wau ai loko nō ka ʻulu kiawe. Pāʻani, hīmeni aku a hīmeni. Hele mai nō hoʻi kaʻu poʻe hoaaloha. ʻAka, ʻaka nō wau nō hoʻi. Pūʻiwa aku wau nō hoʻi, but eia aʻe nō wau. Well, eia kāu, kāu pāleo mua loa ʻo Beautiful Kauaʻi, uh, makahiki 19 68 paha? ʻAe. 68. Uh, kēlā manawa, ua huki ʻoe kahi mau mele i mahalo ʻia e ʻoe, a? ʻAe. A pēlā nō me nā, me nā mea ʻē aʻe, a kuʻu hauʻoli, loaʻa ka, ke mele a kuʻu pāpā, a Beautiful Kauaʻi ma luna. A eia hou kekahi, kuʻu makuahine nani, a ka manaʻo ma hope o kēia, ʻo ia hoʻi nā mele pili ana, ʻo nā mele pili i kou māmā, māmā hānai ia, ʻo, ʻo Aunty Rachel Mahuiki. He mānaleo a pili iā kākou. Loaʻa nā mele like ʻole like me um, Hiʻilawe, a kuʻu makuahine nani, nāu kēlā mele, a? A, Huʻi ē ka makani Kāʻili Aloha, a nui nā, nā mele aloha ma luna, ma luna nei, a pili i ke aloha o ʻAnakala Kawai me kona māmā. A pehea kēia? Kēia. Ma hope mai, a he manaʻo ma hope o kēia, a a i ʻole huki wale ʻoe kahi mau mele kekahi? ʻO au nō i huki aku nō i ka mele. Kauhale o Kamapuaʻa, holoholo kaʻa, kiss and never tell. Kau maikaʻi kēlā mele. Oh, Lei Kukui. Yeah. Uh, my mother's eyes. Oh, yeah, yeah, yeah. My mother's eyes. Nāu, nāu kēlā mele? Kekahi? ʻAʻole, ʻaʻole nāu kēlā mele. Mm. But ua hoʻolohe aku nō kēia mele no ka, no ka wā mua o Mother's Day. Oh. And uh, makemake wau nō e hīmeni aku, so ʻo ia nō i ka hīmeni aku. A uh, like me kēlā pāleo mua o Beautiful Kauaʻi, kekahi mele na Abigail Pililaʻau i haku ʻo Neneʻu. A kēia pāleo, nui nā, nui nā mele a Abigail Pililaʻau i haku. ʻAe, ʻae, pololei. Ulumāhiehie, Beautiful Kaʻala. Beautiful Kaʻala, yeah. ʻOhuʻohu Oʻahu. ʻOhuʻohu Oʻahu. Haʻaheo ʻoe Maui. ʻAe. No laila, pili kēia i kēlā mau mele o. ʻO ia, ʻo, ʻo Mama, Mama Pililaʻau. Pililaʻau. ʻAe. A ʻo kekahi mea kēia, ua, ua hana hou ʻia ʻo Beautiful Kauaʻi ma luna o ka, ma luna o ka sēdē, a me nā. moʻolelo me ka ʻōlelo kākau ʻia. ʻO ia hoʻi. Yeah. Nui nā ʻōlelo kaulana. A ʻo kēia, a traditional Hawaiian. ʻAe. ʻO ia kahi CD hou. Uh, makahiki hea kēia? ʻAʻole lōʻihi aku ia mau, no, ʻaʻole, mau ʻaʻole, makahiki. ʻaʻole. No laila, eia kekahi. A ʻo ia kekahi manaʻo a traditional Hawaiian, no ka mea, kekahi manawa hoʻohana kekahi poʻe iā Chalangalang, iā Uncle Kawai, ʻaʻole kūpono kēlā ʻōlelo, ko kākou moʻole, kā kākou mele he mau mele traditional, mele maoli nō hoʻi. A pēlā pū me ka manaʻo a Uncle Kawai, nā mele maoli ma ʻaneʻi. A hula, hula, hula. ʻAe. ʻO ia kekahi mele, mele, me nā mele hula. Mele hula. Mele hula. Nō i ka mele hula. A, ʻo kēia. Maikaʻi loa kēia. Ka mea hou loa. Pehea ʻo He Iʻa Nui Kaʻu. He Iʻa Nui Kaʻu. Hiki. Okay, ah. hiki nō. He iʻa nui kaʻu ʻeā, A ua paʻa ma ka ihu, I hopu aku au ʻeā, A ka haweku mai ana. He iʻa nui kaʻu ʻeā, A ua paʻa ma ka ihu, I hopu aku au ʻeā, E ka haweku mai ana. He ʻula e ka iʻa ʻeā, A noho i ka hāpapa, Kahea ke kilo ʻeā, A wehe ʻia ka ʻupena. Auē aloha nō. He iʻa lapuwale E mahapaʻi niho mole ʻElua māua ʻeā I nā ʻupena ulu Pule e ka iʻa ʻeā A noho i ka hohonu He mōʻī e ka iʻa ʻeā A noho i ka ʻehu kai Haʻina ka puana ʻeā A he iʻa nui kaʻu Haʻina hou Haʻina ka puana ʻeā He iʻa nui kaʻu He iʻa nui kaʻu He iʻa nui kaʻu Oh yeah. Mele, hoʻolohe aku wau kēia CD. ʻUmi, 20 paha manawa. Kani wale, kani wale maka, ʻoiai wau kalaiwa mai Waiʻanae i Oʻahu, a Honolulu, Honolulu, Waiʻanae a pēlā aku. A lā a pau hoʻolohe aku wau. Kekahi lā kelepona wau iā ia nei. A ua paʻa i ka hiamoe, aia naʻe ua ala ʻo ia, Hello. Auē, he, he iʻa nui kāu. Kū kona akāka. Minamina, ʻaʻole kākou ʻike ʻo wai lā ka mea haku. Yeah? ʻAe. Yeah. Mele kahiko kēia. ʻO au nō hoʻi ka noʻonoʻo ʻana no Aunty Aida. Malia paha, Aunty Aida. Aunty Aida. Naone. Naone. Ah. Ma mua nō i pāʻani pila and kēia nō i ka, what do you call, ka mele kolohe. ʻIke aku nō wau, oh, hauʻoli aku nō wau. A ka ʻaka wau nō i kona, you know, uh, kēia hula ʻana. ʻO hula aku ʻo ia? Hula aku. Akā, ʻo ka waiwai o ia mau mea āu i hoʻopuka ai i nā. Pāleona sēdē. ʻO ka waiwai o kēlā, e like me kā Hailama i ʻōlelo mai ai, nā, nā mele maoli, nā mele Hawaiʻi maoli, mai nā kūpuna mai. ʻAʻole ia he kolohe nō, akā ʻaʻole ia he kolohe me ka manaʻo ʻino, he kolohe, kolohe no ka hoʻolauleʻa, no ka leʻaleʻa wale nō, no ka nanea. Ua like pū nō hoʻi me ka ʻōlelo o Noelani Mahoe. Mahoe. And i ʻōlelo mai iaʻu, i kēia manawa, e hiki nō mākou i hīmeni nō i kēia mau mele. Ua loaʻa aku au ka parable hoʻi, there's always two sides of the mele. Which is i kēia manawa, ua aʻo nō i ka poʻe keiki, a hiki aku nō lākou ke noʻonoʻo. So, hiki nō mākou ke hīmeni aku nō i like pū nō hoʻi. Well, ma kekahi ʻaoʻao, ʻo ka iʻa, he ʻono. ʻAe. ʻAʻole pono no no ka na you know no nā mākua paha ka poʻe kanaka makua i ke no no ka iʻa aʻe pe pēlā. ʻAe. A no ka translation o kēia o He Iʻa Nui Kau, ʻo Auntie Alice no Makelua. But because ua nui ʻino nō i ka poʻe i ʻōlelo aku nō i kēia mele, you know, ʻaʻahe maikaʻi nō. So, nāna nō i i hoʻokākau hou ka Ka unuhi. Yeah, ka unuhi. A maikaʻi, ka mea maikaʻi o kēia, lōʻihi, ʻumi paukū, a hoʻokomo ʻoe kēlā ʻeā. ʻAe. ʻEā. ʻAe. Pehea lā? He iʻa nui kaʻu. ʻEā. Akā, ʻo ia kekahi mea waiwai. Hauʻoli nō wau i ka i ka lohe hou ʻana i ka hoʻopuka ʻana i ia mau mea mai iā ʻoe mai no ka mea hoʻomau ʻoe i ia mau mea i hiki i nā ʻōpiopio ke hoʻolohe a maopopo he mea maikaʻi ia. Maikaʻi ko lākou hīmeni ʻana, maikaʻi ko lākou haku mele ʻana, akā maikaʻi ka hoʻomau ʻana i nā mea maoli kekahi. ʻO ia nō ka mea, ʻo ia nō ka mea ua makemake wau nō hoʻi mākou poʻe a poʻe kamaliʻi hou. Inā hiki nō iā lākou ke hoʻolohe kēia mau mea, a hiki nō i ke ʻapo kēia, hiki nō i ke ke moni kēia mau mea, you know, a hiki aku nō i ke ke hīmeni aku. A ma o kēia manawa, na lākou nō i hana aku nō i lākou mele, you know, but ʻaʻahe pinu piha pono aku. ʻAʻahe pinu, but ua maikaʻi. Maikaʻi. Ua maikaʻi nō kēia manawa iā lākou. But aia ka wā pono a hoʻi hou mai. ʻO ia nō. Aia nō i ka hoʻi hou mai, ua hala nō aku nā mākou. ʻAʻole hiki aku nō ke kōkua. Aia nō kēia manawa, ua hiki aku nō i kōkua aku nā lākou. So, noi aku lākou inā makemake iā ʻoukou ke hele, kāhea mai iaʻu ʻoukou a hiki aku nō e noho me ʻoukou. Mea nui kēlā. Like me, me ʻoe, kēia manaʻo, kēia, kēia pule aʻe paha, ia pule aku pēlā, ka kele, kani kou kelepona, hoʻomaka ana ʻoe ma Kamehameha. Kāhea ʻia ʻoe, hele kōkua i nā haumāna, ua ʻae mai ʻoe me ke aloha, hele mai i Kamehameha, no laila, ke kali nā haumāna, ʻo ia hoʻi i kēlā, kali nei kākou i kēlā keʻena, ʻo ia wale nō ke kali. Akā, nānā wau, nānā aku wau kekahi mele ma neʻi, Ai ma ka ʻōlelo haole, eia naʻe nui ke aloha, na Auntie Leila i haku, Our Leis of Love. A ʻo wai ka mea hīmeni nei ma kēlā? Ma mua loa, ua ʻōlelo mai iaʻu, ua hele aku nō iā ia i Molokaʻi me kona kāne. Aia nō ka wahi ʻo Seaside Inn, ua huli aku nō i ka inoa ʻo Pauhana. ʻIke nō i ka poʻe keiki i lawe mai nō hoʻi ka lei ʻo May Day, a hīmeni la ʻoukou lawe mai kēia mele. Nānā aku aku nō i kēnā hoʻi hou nō iā ia, noʻonoʻo aku nō i kēia pua lei no ka poʻe, no ka poʻe kamaliʻi. Haku nō i kēia, i kēia mele, Leis of Love. A, ua hala aku nō i kona kāne, a hoʻohuli aku ia, ʻo, ʻo Uncle Charlie, a hoʻokomo hou aku nō i Tender care, yeah. No laila, ma ka sēdē, ʻo wai ka mea hīmeni? ʻO au. ʻO ʻoe. E kiʻi kou leo a? Uh, maikaʻi. Ma mua o ka, makemake wau e hīmeni kēlā, akā makemake wau, ʻoiai, ʻano kūpono kēia, makemake wau e hoʻonā aku i ko kākou aloha i nā mānaleo i hala. Ah. A hiki ke hoʻonā aku i kēia mele iā lākou. Hiki nō. ʻO ka mua, kekahi mānaleo, uh, ʻo Eveline Kanahele, Kanahele, a ka māmā o Tuti Kanahele, a ua hala ʻo ia i kēia mahina, a no Niʻihau ʻo ia Kauaʻi ʻo ia, a he wahine kui pū, pūpū ʻo ia. A kekahi, ʻO ʻAnakala Eddie Marcial, Eddie Marcial, he kupuna ʻo ia, kana, uh, 98 ona makahiki. He kāne uh, uh, ʻo ia ma ka Hale o nā Aliʻi, he pelekikena ma mua loa, a he mānaleo pū ʻo ia, uh, ʻo Uncle Eddie Marcial. Ua mālama ʻia kona hoʻolewa kekahi. Uh, Eia hoʻi, ʻo ma kekahi ʻaoʻao, no, liʻiliʻi wale nō kēia kiʻi, ma kekahi ʻaoʻao, ʻo Annie Takaki Ah Hee, a no Ma Mālama ʻo ia ma ka mokupuni ʻo Hawaiʻi. A ua hala iho nei ʻo ia, 80, 98 ona makahiki kekahi. ʻO ia ka makuahine o Aunty Lydia Makuakāne. Kona makuahine kēia. Ua hala ʻo ia. A he mānaleo ʻo ia, a i naʻe he ke koko Kelemania, koko Kepanī nō hoʻi ʻo ia. A eia kāna kāne nō hoʻi, ua hala mua loa ʻo ia, a ʻo Akina Ah Hee no Kapaʻahu ʻo ia, akā kēia kupuna nei, ua hala iho nei ʻo ia. A ʻo kekahi mea, me ke kaumaha e hoʻolaha aku, ʻo, ʻo ia hoʻi, kala mai kēia mai, mai ka, mai ka, mai ka lolouila kamepiula nō hoʻi, a liʻiliʻi nō hoʻi, ʻo Papa Abraham Piʻianaiʻa. A ua hala ʻo ia. A aia ʻo ia ma ka papa kauleo o ka, o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ko kākou papa alakaʻi, a, a, papa a, kauleo. A, no laila, he mānaleo ʻo ia, a he kanaka ʻo ia no Kamehameha, a kēlā hui panalāʻau, ʻakahi nō hoʻonani ʻia e ka poʻe hele i kēlā wahi o lalo. A minamina ka haʻalele ʻana o kēia kanaka, nui kona ʻike, nui kona akamai, a no laila, aloha nō, ʻapōpō kona hoʻolewa ma Diamond Head Memorial ma ka hola 12. No laila, nui ke aloha i nā mānaleo i hā, ʻehā i hala iho nei kēia mahina ʻo Pepeluali me Ianuali nō hoʻi. No laila, e ʻoluʻolu e hīmeni kēia mele ʻo Our Leis of Love a hoʻouna aku i ke aloha i nā mānaleo i hala. Our leis of love we bring from our beautiful island, gently woven with tender care. Aloha wau iā ʻoe. Fragrant my lei, reaching out to touch you. I wili ʻia me ka pua, aloha wau iā ʻoe. We bring you joy, we bring you peace, we bring you happiness. But most of all, our love and aloha. Wear these leis of love from our beautiful island. May each blossom whisper tenderly, Aloha wau iā ʻoe. We bring you joy, we bring you peace, we bring you happiness. But most of all, our love and aloha. Wear these leis of love from our beautiful island. May each blossom whisper tenderly, Aloha wau iā ʻoe. Aloha wau iā ʻoe. A aloha mākou iā ʻoukou e nā mānaleo i haʻalele. A hiki ko kākou kau maka hou ʻana, a e. e na ke Akua e mālama iā ʻoukou me nā ʻohana nele i kēia mau kūpuna. A ʻo, a maikaʻi ke hoʻouna aku i ke aloha iā Aunty Leila Kīʻaha. Maliʻa paha ke nānā mai nei me kona makuahine nō hoʻi. Aloha i ka ʻohana Kīʻaha. A ua hiki mai nei kāu wahine. Maikaʻi loa kāu wahine, no ka mea, nāna nō i hoʻokuhi iā ʻoe, hana i kēia, nāna, nāna nō i hoʻopakele iā ʻoe. No laila, kūpono kou haku ʻana i mele nāna. Mahalo, mahalo, nui ka mahalo. ʻO kaʻu aloha nō i kēlā nō iā ia, ka hoʻopili mau, ka mai a hana, hana nui nō iā ia me iaʻu. Ai nō i kēia manawa, ke hele aku nō i me mākou. A nui ka hana no la, no iā ia. Ka mea no mua aku nō hoʻi. A ua ʻike aku nō hoʻi ʻo ka wā pono a haku aku nō i kēia mele no iā ia. Kamalālowena kou inoa Aloha wau iā ʻoe E kuʻu sweetie My darling Aloha wau iā ʻoe Kou maka onaona He uʻi maoli nō ʻO ʻoe E lei mai ʻoe Mai ʻoe me aʻu E kuʻu sweetie kake E kuʻu ipo Kou leo nahenahe E honi aku Honi mai ko pāpālina lahilahi. E ō mai, my darling, e kuʻu sweetie kake, Kamalālowena kou inoa. Aloha wau iā ʻoe. E ō mai, my darling, e kuʻu sweetie kake, Kamalālowena kou inoa. Aloha wau iā ʻoe. Aloha wau iā ʻoe. Aloha wau iā ʻoe. Nani. He nani. Kamala, hiki ke ʻike kona aloha no ka mea ke uē nei ʻo ia. No laila, Mahalo nui loa iā ʻoe Kamala ka mālama ʻana iā ʻAnakala nei na kākou a pau. ʻAe, pololei. He nani nō. He nani nō ka haku ʻana i nā mele. Pololei. No nā mea i aloha nui ʻia, he hiki ke hōʻike ʻia ke aloha nui o ia kāne iā ia. ʻO ia ke kumu o kēia ʻano mau mele. Pololei. ʻAe, maikaʻi. ʻŌlelo ʻia kou leo nahenahe. Oh, hiki iā ʻoe ke hīmeni. No kona kahe ʻana. Kuʻu ipo aia ʻoe. Oh, pololei ma ke kaea ʻana. A maikaʻi kēlā, no ka mea he lima kōkua ʻo ia. A ma kekahi ʻaoʻao, kāu keiki, ʻo Haʻaheo ma kekahi ʻaoʻao kōkua. A loaʻa nō hoʻi, oh, loaʻa kahi hoa ma ke kelepona. Oh, maikaʻi. Aloha mai. Aloha. Aloha. Auē nō hoʻi. Ah, eia nō. Aloha. Aloha. ʻAʻole he pilikia paha. Pilikia ka, ka ʻaʻapo ʻana i ka leo. Aloha. Aloha, pehea? ʻAe, Kumu Keahi. E, e, hana leʻaleʻa kēia pō. ʻAe, ʻo ia hoʻi. Hui. Eia hoʻi kekahi ʻohana i, i loko nei, ʻo Keahi kona inoa. ʻO ia, ʻo wai? Yeah, ka wahine a, kou wahine, a? ʻAe, ʻae. Oh, ʻo ia? No Molokaʻi paha? A, no Maui. Oh, Maui. oh, ʻē, ʻē, ʻae, koʻu ʻohana i laila. E, ʻAnakala Kawai. Eō. E pehea, he nui āu mele i haku ai, e? Mahalo. And, and i ko, i kou manaʻo, he aha kāu mele punahele? Um. ʻO kāna mau mele. ʻE. A, ʻo kāu mau mele āu i haku ai, he aha ka punahele? Ka punahele i loko nō i kēia mele, e ō mai e kuʻu, e kuʻu ipo. Ū, hiki, hiki paha iā ʻoe ke hīmeni? Kēia mele. Na mākou? Hiki nō, ʻae. Ū. Mahalo. Mahalo nui iā ʻoe. E, ʻae, mahalo. ʻOe la kēlā, Sarah, ia? ʻAe, Sarah. ʻAe, hui hou. Mahalo. Hui hou. ʻAe. Aloha. ʻO ia kā māua kumu i ko māua hele ʻana i ke kula kiʻekiʻe. A he kaulana ʻo ia, mau makahiki noho paʻa ʻo ia i laila ma Kamehameha. A hoʻoikaika i ka ʻōlelo makuahine i loko o mākou nā ʻōpio. Yeah, so hoihoi. ʻO wai kēlā mele? ʻO E ō mai kuʻu ipo. E ō mai, ua, naʻu kēia manawa i ka kau mai nō i haku aku. No, no kaʻu wahine nō. Oh, oh. Inā makemake hīmeni, hiki nō. ʻAʻohe i kēia manawa. Oh, okay. Makemake wau nō i ʻōlelo ʻo Sarah, ua kamaʻāina nō iā ia kona makuahine ma mua, you know, i hana kāhili. ʻAe, ʻo Helen Aiat. Aiat, ʻae, kona makuahine. Pili kaʻu aloha nō iā ia. Ua haʻaʻo nō iā mākou a ʻike aku nō mākou i kona hana. ʻO hana nani. He wahine haku mele ʻo ia kekahi. Waikīkī hula, kekahi no Molo, ma Molokaʻi. Mau, mau mele. Yeah. Mm -hmm. A, mea, kaulana Molokaʻi nui a Hina. ʻAe. Yeah. Hoihoi. Hoihoi nō. Mahalo nui i kēlā ʻano wahine i kūpaʻa i ka ʻōlelo e hoʻomau, e hoʻoikaika i ka ʻōlelo i loko o mākou nā ʻōpio. A nui koʻu mahalo iā ia nāna nō e kōkua iaʻu e hoʻoikaika i hiki iaʻu ke hui me nā mānaleo e like me ʻoe a me nā mānaleo ʻē aʻe i hiki ke hui pū a hōʻike aku i nā kānaka ʻē aʻe. A he wahine, he wahine, oh, loaʻa kekahi kanaka ma ke kelepona. Aloha. Aloha. Hui. Well, you know, I'm so sorry. I'm so ʻAue. proud of you guys because I can't even speak my own language. I'm a pure Hawaiian, you know, and I can't even speak. I feel so bad. And to hear, you know, you folks so young looking over there, and oh, all of you guys look beautiful. All handsome men. Mahalo. Oh, mahalo nui. Mahalo nui for bringing our mother language back. Mahalo I'd like to nui. say thank you so much from the bottom of my heart. ʻO wai kou inoa? Koʻu inoa e, oh, my name is Hannah Kapololu. Actually, my maiden name was, I was a Namau'u girl from Maui. Namau'u? Namau'u. Yeah, I was a Namau'u girl from Maui. ʻAe. And but I, then I got married to Kapololu, but ʻAe. I really can't speak the language because I was forbidden to learn those language. Our time was during World War II, and all of us. E Pikia, hana Yeah. ʻoe kēia manawa. Yeah. Hiki nō, ʻaʻole lohi, ʻaʻole pau ka manawa, hiki ke hoʻomau. Me ka mahalo i nā kūpuna, nā mānaleo. I, I, I understand you, but I cannot, you know, I mean, I cannot speak the language. But I, I do, I understand, you know, what you're saying, but I, I cannot answer you, you know, in my, a little, but not as much. And I feel really bad for you. I feel real sorry, you know, that, but I'm so glad to hear that our Ma- language is mahalo still ke kelepona ʻana mai. Mahalo nui, aloha nō. Kēlā wahine a me Sarah Keahi, he mau wahine paʻahana nō. No laila, kūpono nō kēlā mele ʻo Paʻahana, pehea lā. Hoʻouna aku kākou i kēlā mele ʻo Paʻahana iā Sarah Keahi. ʻAe? Hiki nō. He wahine paʻahana nō ia. No ka mea, maikaʻi kou hīmeni ʻana kēia nā paukū a pau. ʻAe. ʻO Paʻahana, ʻeā? Ma ʻaneʻi. He inoa kēia no Paʻahana. Kaikamahine no Kulāiwi. A naʻu i noho aku ia wā o Pele. Ia uka ʻiuʻiu wahi a. Lawe ʻia kaʻu a i Mānana Mākaʻikaʻi ʻia e ka malihini Haʻina ʻia mai ana ka puana He mele he inoa no Paʻahana He mele he inoa no Paʻahana He mele he inoa no Paʻahana Mahalo. Na ʻolua, Sarah Keahi lāua ʻo Hannah Kapololū kēlā mele ʻo Paʻahana nō hoʻi. A like me kaʻu i ʻōlelo ai, maikaʻi no ka mea ua hoʻopaʻa ʻo ia nā huaʻōlelo a pau o kēia mele a koʻu walaʻau ʻana me ʻAnakala Kawai, nui kona aloha i kēia mele no ka noʻonoʻo ʻana i nā pilikia o kēia wahine a me ka hana nui a me ka paʻu, ka paʻu hana o kēia wahine. A ua kulu kona waimaka i ka noʻonoʻo ʻana i, i nā pōpilikia paha o kēia wahine, a he Hawaiʻi ʻo ia. A hiki ke hoʻohālikelike i nā kānaka Hawaiʻi o kēia mau lā. Kekahi o kākou ua maikaʻi, mahalo ke Akua. Kekahi ua pōpilikia. No laila, ma kekahi ʻaoʻao kēlā noʻonoʻo ʻana. A eia hou kekahi me ka, ʻo ka manaʻo maikaʻi e pili ana kou hoʻopaʻa ʻana i ia mele ʻo Paʻahana, ua hoʻopaʻa ʻoe i ke mele holoʻokoʻa, nā huaʻōlelo a pau e like me kā Hailama i ʻōlelo ai. He waiwai kēlā no ka mea ua makemake e hōʻike i ka manaʻo piha, ka moʻolelo holoʻokoʻa, ʻo ia ka waiwai. Kekahi o nā kānaka ʻoki ʻōlelo hīmeni hoʻokahi paukū, ʻaʻole piha ka manaʻo. ʻO ia koʻu mea i mahalo nui ʻia iā ʻoe e hoʻopaʻa i ke mele holoʻokoʻa i hiki ke maopopo i ka manaʻo holoʻokoʻa. A no kaʻu mele you know, i makemake nō nā poʻe kumu, nā poʻe kumu hula, ke noʻonoʻo aku nō o kēia, you know, piha aku. So, um, Pono. Ua pono aku nō i kēnā. Mahalo i kēlā. But kulu waimaka because you know, kona wā liʻiliʻi, a you know, ua hele aku, ʻaʻahe loa you know, kēia wahi i hele no ka poʻe kōkua ana, a hele nō i, i ka, ka ulu o Wahiawā a no laila. Mahalo i kāu hana. ʻO ia kekahi mea nui o ʻAnakala Kawai, paʻa iā ia nā mele kahiko. Makemake ʻo ia e hōʻike aku. Ma hope, ma hope make kēia mau mele. Pono. Like me kēia, a, wā maikaʻi kēia no ʻAnakala Kale me ʻAnakala a Kamuela. Hiki paha ke hīmeni kā, kā ʻolua mau mele ʻo Maikaʻi Waimea a me Yonder Maui Mountains. No ka mea, a, paʻa kēlā mau mele, mele kahiko kēlā. ʻAʻole lohe ʻia kēia mau mele kēia mau lā. Mahalo iā ʻolua i ka paʻa, hoʻopaʻa ʻana kēlā mau mele. shall ever be. Lahaina luna mamalu. Aloha, aloha home for all. Thy lovely fragrance of oleander to me our song shall ever be. To thee our song shall ever be. Mahalo. ʻŌlelo ʻia ʻo Maikaʻi Waimea na Reverend John Kalina i haku i kēlā mele. A kēlā makahiki aku nei ua kū mai ʻo Mrs. Lindsay me kāna keiki e kū e hīmeni kēlā mele. A ʻo kēlā mele ʻo Yonder Lahaina Mountains, Alice Banham. He kumu ʻo ia, yeah? He kumu ʻo ia ma Lahaina, ʻo Mrs. Banham. Dorm mama. A? Dorm mother. ʻO dorm mother, ʻo ia ke kumu. Lohe wau kēlā inoa. Koʻu kupuna kāne no Lahaina Luna, hele ʻo ia i ke kula ʻo Lahaina Luna. Kēia makahiki piha iā ia 90, koʻu kupuna, kupuna kāne. ʻO kona papa, ka papa, kāna ka papa mua i kau kēlā lā ma luna o Mauna Paʻupaʻu. ʻAe, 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 ʻae. Yeah. Koʻu, koʻu kupuna kāne, ʻo ko lākou papa ma Lahaina Luna, na lākou i hana ka lā ma luna o Mauna Paʻupaʻu. No laila, a maikaʻi ke lohe kēia mau mele kahiko. Mahalo iā ʻolua. Mahalo nui. A ʻelima wale nō minuke i koe, a ʻike wau, mahalo iā Kamala, nui kāu hana. A kēia pule aʻe ma ka lā 21, aia ʻoe ma ka ke kānela ʻelua, kakahiaka paha, kānela ʻehā ia pule aku, kakahiaka nui, hola ʻehā kakahiaka, oh, pau wau i ka hiamoe. A ma hope mai, aia ana ʻoe ma Borders, Ward, me Board, Borders Waikele. A hele nō, hele nō ana ʻoukou i Hāna Maui kekahi. A maikaʻi, nui nā kūpuna o laila, no laila kūpuna mānaleo, a? Hāna, a Kaʻahumanu Shopping Center kekahi ma Maui, i Maui ana ʻoe, ma ka lā 28 i Hāna, lā 29 ma, ma Kahului, yeah? No laila maikaʻi. A Ala Moana, a kēlā pā nui ma ka ʻEkaleka, kēlā alapiʻi holo, a ai ma ka lā 19 o ʻApelila, hola 12. A laila, loa ana ka, a hele ana ʻoe me ka Aloha Friday Luncheon a ma ka lā 25 o ʻApelila, a me Windward Mall lā ʻeiwa o Mei. No laila, ua paʻa kou ola kēia mau lā. Pehea lā e hoʻo, pehea lā ana ʻoe e hoʻopaʻa hou ai kahi sēdē ʻo Pulu ka Nuku kona inoa, eh? Pulu ka Nuku. Pulu ka Nuku. A, ma mua o ka pau ʻana, hiki ke sing us out me kahi mele. No ka, a, nui nā, nui kāu mau mele, nani kāu mele no Haʻaheo, no ka mea nāu i haku kēlā mele, a nui nā mele maikaʻi, Palisa, Green Lantern Hula, pehea, hoʻokoho ʻoe kahi mele hiki ke ho, ho, hīmeni na kākou. E pua mae ʻoe, ua lei haʻaheo, e lei hiwahiwa no ke kupuna. No laila, mahalo iā ʻoukou i ka nānā ʻana mai iā Mānaleo, mahalo iā ʻAnakala Kawai Crockett, ʻAnakala Kale, ʻAnakala Kamuela nō hoʻi i ka hele ʻana mai me Mele Lani. Mai poina hele ʻoukou i i ka ʻaha, me ka ʻAha Pūnana Leo, ʻAha mele ʻo ia ka ʻaha mele ʻapōpō, hoʻomau. Mahalo nui loa iā ʻoukou a pau i ka nānā ʻana mai. Aloha!